ile soa faman malo Yesu Kristo le ola le o le toitu le foi fa pena ona tato sanga ya le taiao e fa talo fatu nu le foi fa nunga le o le nei o foi ele tua seisi malo si au si o after ye le nganga ile tua ya masolo nanga le lei malo nanga fa ye ona tato ye le nei taiao ia nei taiao fa lo ya tu lo e foi ona mai mo mai nei taiao ia aona tato fa tai le anga le male lof le tato a nei taiao e tato te le yo le tato e o lava ona tato aves tato tai ia tato fa ile tua vale nei taiao mo foi ona te tai foi ona so mo io mo foi tato fino a ilungo le ia la sunga mai mo tato ino le tai ia tato foi me solo foi le taiao Mato te si iti ai
Ya tato wole to si talo ne tayao I ona matailo tato por kalame pe ona yai mai lo wa ne tayao tato wo fo ave tato fa tai le tua walu na le malo na lo fa ya ti tato ne yaso mato yai ne tayao le tua I luma mato le fo mai fo ilo watu nu mato feala mai le ne tayao sa e yai ate mato wa mato yai malo longo le po sa mato mo mo foi pe mato tangata o fioti lo mato tu e fa tai sa e leo sa e pui sa e maltia le soifua mo mato tangata le ie nei o mato ia nei tai o mato ngo fie fai ona e te ina mai I mato le tua e te fa popo se siaso o se si malosi fai ai ona mato to ala fai mai le nei tai o I lo wanga le lei malo lofa mato fa pe atu ia vi ia lava oelo matou te ma wa o lava o le tua le o le mana o le pule ma le malo siuma matou fa pe atu ia matuasi tia le vi inga tu inatu ia te oi a wai te tau ia te oi le vi inga te tau ia te oi le fa mu tau ia te oi le fa aftai o me umana I fai ma me fai manava latou te ifo mo latou tau ta ua lo pa ia ma lo malu matou fa pe atu le taiao le nei tamai ia vi ia lava oi e fa vavau tu maule vi inga ia te oe ale whātau wa an tangata. Wa mātou te loa le tu e leiso mātou ato toi o luma. Ai se vanga nā oe lo mātou ali ia o lena e whaato toi ina I mātou. E ale le malio ke riso o lena whaalava au I lunga le sātau ona o I mātou tu mā. Mātou te talo le te am tu nātu I lau fio por kalame umma le tua mo le am ta ino le ne aso. Anga le lei mai lo nganga lo mātou ta mai a te mātou. Tai tolo ina I mātou ma por kalame le tua I lunga le nei ala leo ina e whapena na moli ina lo fina ngalo ia ai mese foi le tua si upu e tō me tawina ai mātou ma le mātou savalinga la manuia le tino keriso le tua la manuia le tua I lato umo e whaafonga mai ma mai mo mai le nei tai au ta ma ai a ino mātou loto e ala la upu le tua ina ia tupu maola e peo le fatu le tua e pa uu le ele le lei pe nane whamanuia le pulenga le tua le TV, ia e maise I mātou umo e whaonga ine lungo le nei ala leo le tua, ine e whapena ona mamoni ai lo fina ngalo ma lau fe au lo mātou tamai. Anga lele mai lo mātou tamai, nā tia le whatau wa au mātou tangata, ai e whapena ona whaamawulunga ina le vi inga tui nātu ia te oi, ono lo suafa keriso. Mene, mene. Ia, o a tato ia nei tai au le malu o le tai au, ia po le malufa le nganga fo le tai au tal tonu fo yo nawa mai fo yo na tali la usua ia me se fo yo le usu fa yo le usu atu I au manga luenga le nei asu ia ai ave ia fo le nei tai au e mat fo sina upu fa malosi e po sina upu fo e fa pena fa la I au paina ai oi ia me se fo yo I tato ia tato fa fe ngai e fo au manga luenga le nei asu e pe ona tato iai ia o le malu o le taiao ne o tatou e taiao le nei o le tusi le nau e sisila e lungo le tatou screen ia o le mataupu e tolu o mataio lo mataupu e tolu ia o le mataupu atoa lava lenā ae te manatu o le a oto atu ma faitau atu
ia ni vaenga fo o le fionga le tua pe o le tatou whasoa mo tatou talanoa i te au nei. O le mtau pa tolo matai o le tala inga i oane le baptiso. E pe o nae a mai i nā le tala inga i oane le baptiso. I whai upo a o lo whapena o na a matai le tatou mtau purtai au le nei. Pa mai, ona po ia na sawai o ane le baptiso. Ua tala i atu i le vau i utaia. Ua whape atu, i nā sala mo ia o tou. A wā walata lata mai le mālo le langi. A wā o ia lava le nei na whai mai, ai le profeta o Isaia. Ua whape mai, o le leo le alanga i le vau, i nā teuta wie o tou le ala o le li. Ia whālau le leo na ala. A o Ioane ia sa ofu i le fulufulu kāmela. Ma le fusipa o ilo le surunga titi. A wana mea ai o le se a karisi ma le meli vau ia. Anato la abatamata atu inale tato malu le tai aule ne. O se manatu foile le po se langona leta ua mai e le tusitala pe o leta ua mai e le fai evangelia le o mātai o a nga ile. A nga ile ngā ruenga Ioane le baptiso. Tusa le tangata ne Ioane sa valo ia pu iona po le whengenga tuai e le profeta o Isaia. O le aia sau e whapena o na ia moli mawina pe o le a sau le tangata le ainoa ia Ioane e nā te teu te wina le ala. Amene. E mua mai o ia o le teu te wala. Ona o le matawhai o i le po la na ngā ruenga le. Na tutofi ai o ia le tua e ala ilo na whaalau ilo ina. Pe ala ilo na wha ilo atu pe ta watu i tangata. E iele tangata le muli mai. E whapena fo ele soifuanga ma leo langa le te soifua mo tātou wola. A tau uni maa lo ilo wafio anga po lo mauta. E mua o ngā e keukeua. E mua e keukeua lo ngu. E mua e keukeua lo fale esia. O ngai o lo langonga ma lo manatu le iai. E ili tangata le sili atu le te whaalo alo iai ma le tangata o le te whaatalina po sau malo. E ala whalana tala no atu i atu o le tai au nene. O se whi au fo ile au mai e Ioane i. O ia la wale o sau Ioane whailo mai o ia o le te wala. O ia na te whaale leia le ala. O wala na ngā luenga ngā le sau e keu le ala. O le ala le e whaasino i eile e ngā luenga Ioane. O tātou loto. O tātou tangata. Ina ia teu o tātou loto ma teu o tātou tangata. Ona e ai le tangata le muli mai e sili atu. Po le malo le whaatalitale sili atu. O ia leo le la sawea. E sawe whaia le ngā ruenga le pe o na whaalau roa mai e Ioane. Ai o se au lo whapenao na tau muli mai e le. E le tangata ne e Ioane le baptiso. O ia au mai ai alanga i nai le au o le sanamo. A wae wa ai e le mata upu le. Amene. Si sila fai upo e lima lo whapea mai. O no atu ai lea ia te i o Yerusalema mai u te uma. A tō male tu uma i oritana. Ua baptiso fo i la tō i a la tō e ia. Ua whaari atu e ia a la tō ang sala. Ua nailo atu le au fariseio ma le au sa tukaio. Le to atele ua mai i lana baptisonga. Una ia whapea atu ai lea ia te i la tō. Whanau angata whi ai. Ua ea ua na whaari atu ia te o tō. Ia sola ese i le to sātali. Ia o tō fua mai ni fua e te tau ma le salamo. Amene. O inga o le wheau leo lo au mai e Ioane. O le wheau leo o sau Ioane whaailoa mai. Salamo. Amene. I le soifuanga fua ma leo langa le te soifua mo tātou olai. E ao no whape atu. Pe te ke usiano pe te whauraini. O tātou o tangata ua whanau le atu. E au na tātou fo i le mea leo lea. Salamo. E au na tātou salamo. Ono le vai teimi le nei mai vai tau nei. E au na salamo tangata. Ono lesi le mea o lo whape na ona au mai pe le fionga le tua malu au mai lava i le teimi le nei. E au na tātou salamo ma fo i le tua. Amene. E au na tātou salamo mo tātou fo i le tua. Ona e vai le fai upu le e iwa. O le fai upo e valu. Lo whapea mai e Ioane. Ia o tōfua mai ni fua e tau ma le salamo.
Amene, fa mele fa upo iwa. Awa foi nei o tau manato e fa pe ai foi o tau lotu. O apera amo o i o lo mātou tama. Awa o te whai atu ia te autou, e ma whai alava e lea tua o na whaatupuina mai ni maa, ni whanau ma apera amo. Tu sole si va enga lea lo whapena o na whaelele o na au mai e manatu o tangata ia au wharasei o ma leo sa tupai. O ngā laila koe, o na lai manatu lātou, o lātou o whanau apera amo. Rongo winga, o lai ele o lātou longona. E ma whai ngala ko koli whai ko mori mea lea e au ngoa ma se ngā ruenga ka kau whai. A leo whai mai o ane i. E le whapea e ka ua o ko whangau apera amo. Na o ko meki e lea o ngā ko ua ko kongori mea lea e au ngoa ma se sanamo. E whapea na umale le soifuanga ma leo langa le tātou te e tono leo langa kerisana. E le mawhai fo i ona ta ua tātou, e le mawhai fo i ona whapea o tātou o tangata kerisana. Ma tātou o tangata o whaalaina. O na le mawhai leo tātou salamoina me te tauna tātou salamoina. Aleluia. E le mawhai la ona e le o ko meki la ngā oka ko kongo le whaaletanga. E a tātou le salamoina ni me te tauna tātou salamo. Awa le whai mai o ane i. A whapela o ko le whangau Abraham. Kau fua mai langi fua ia ke o ko. Amene. A whapea tau e tō te whai mai o ko le whanau Abraham. Taulana fua mai ni fua e te tau mare a mio Abraham. Ai le tusia whaalinga. O lota oto i nāle ni fina ngalo le tua. I kale si e fitu e tono le tusia whaalinga. E lua fe au nei ave i tusia whaalinga. Wai mai le tusia whaalinga nei e ina. I fe au nei ave i kale si e fitu nei a sia le tusia whaalinga. Nei whapea mai e le angelu ina ua aluatu le angelu masia sia tu le kale sia. Aluatu le si angelu asiasi le kale sia. Wai awa no fa manino ya to e tofu wale angelu malana ia e kale sia. Amene. E fa penala na tato ia. Tato te le tau tala le kale sia ke nele ka ko le roku. Ya oi. O oi ma o oi o le kale sia ke wiso ngam ni wai ke wiso. Awa ato e fio mai Yesu. E sa le Yesu si ki oi. Amene. Le kale sia le se ile le se pon ai lua fe awolo ave ile ele angelu le kale sia fitu o ia sia po nei tono tusia paringa. Mo mua le se fe au le fe mai. Ia e salamo. Amen. Ia e salamo. Le tusia e feso le fe mai le kale sia i e feso. Ko fa pe mai ia le tusia lo ave ia. O o iloa ngā luenga. Amen. Ai fe mai ia e salamo ma e vili tai ma e toi fo i le mea na e pa uai. Amen. Al tusile e feso lo fa pe mai ia le angelu. Ma ngai o ngā luenga e feso seki ma ngai o keime o ma ai pau an mea ia te oi. Wa e tu ua lea, i ulu wa i rofa. Amen. Aleluia. O le sila mea le e fa pena o na tātou mata i tuina fo i na tātou o lawi kemisanu ma na tātou o na sa ini letu. Ono i le ka le sia le i e feso fai mai o le mea le nga pa uwai. Le lau to e wha manatu ia i le nganga o le tua pe o le koe wha mangako i le ange. Koe fo i lo rua i lofa nga i lofa i le kua. Amen. Mo le temi sa mua kami mua e whako aka ko woi tonu whaoritang. Oi. Kwa la ia le temi mua whako aka maua e whuika ika ia whaoritang. E ke kūru mai o, e ke kangi o lau kala ngoa, o lau kala na whai i le atua, mea umasa e whai i le atua, e ofo aku lo wola, kai me lua i lofa. Amene. Tai me lua i lofa o le atua, le tangata ina ua ni liu mai ma whao laina. Ainga pe walu wa whaele li ko kongo le whaolokanga pe wa whaale amo i. Amen. Yo pe wale maua mai le taimi le sa tatou mafuta i ma le atua le kaimi mua mua. Yo o mai kaimi ngai. Amen. E peila o ile mai ele de tatou tusi tai au. Ma o le wha malosi mai e fo i o ane ia te tatou. Amen. Ai aingi me ka kaunga salamo. Salamo. Amen. Ai aingi me o kako kangaka ka kaunga tatou salamo ina. Tatou salamo. Awane i whapea e tātou a meo tātou tangata kerisiano, ma tātou tangata whaolaina, ma tātou tangata watalia keris. E ia me ka kaunga kako salamua. E ia me kau
kaunga ko salamo amene tato tele ato to ai tato te mo mia le e tato te mo mia le au le Ioane au mai keu ka ko keu o tato wala amene aleluia ia ve o ia ave foi o mas keu wala e usu fa ia tu foi le ngaruenga ai la tu foi e foi stanga to fa le tonu no loto le ngaruenga ia ave o mas stanga tana ia ave o masesi nga e ke kango e keu le loko le lata ngata amene ia ave o mas nga ke kango e keu longa loko po le ale mea la u fa le ko a wa ele asanga me nga so uma amene ele asanga me tutupu ya so uma le ngata tono tato ainga tono ngaruenga e fo ile mete anga ia e mo mia ia vea oi masi te wala i ke ua longa loko laku mo na fafita auli watu bole ale mea la ua fa le tonu ai vea oi mai Ioane pe a vea tatou bale tangata ne Ioane le baptiso le na langa i le vau a fai tatou ngaluenga o le te wino le loto tangata o fa le tonu Mea pe se amatamata atu na le tatou tau puli nei tai au. Ia, ale la atu atu fo le sunga ia mai, ia mo se whamalosi fo ia male. Wale o mata i tō mata o lua atu male sunga ia mai ki nei tai au. Ia, au sunga mai mo le tatou tau pu e peo na matatu nei tai au. Ia, vi ele tua. Ma lo le whasoa i lau sunga i le teita i o tatou polkalame nei tai au. Wa talinga e fia longo fo in nei tai au ili. A pela ale toi moa se avanoa ia ale ua. Toi moa le avanoa ia. Ai malo whaftai, malo fo i le tamua i le ta polkalame nei tai au. Mo fo i ona whatalo whatu i le a inga pa i o le tua le nei tai au i lau whainga lunga tofia le tua. Fai fo i ona maua mai tatou maluta au whaale nganga le nei asu. Ia e o whalofa ma whatalo whatu i le suafa ma malo le tatou ali. Fai fo iniso i latou le ua pale mai nei taimi. Whatoa maua mai tatou au nanga o awina tu sa awatu le tatou ofisa whasalalau i au kilangi nei. Ma lor sa i fo manuia. Mas fo iniso le tatou ainga le ua seu i tutem whaivo le nei asu. Malo le tau pati le fo tatou wanga atu le o ngā tono le neva yasu. Malo fo il wha malo losi. Ai, mana ia le tamua ina fo e le auna le tua o le tatou sa vali ma le tatou maluta e au le nei yasu. Wa el tau tonu ngati a whau o le ua. Mai a se maluta e au whaltino al si o tatou atunu. Ia le walu atu ia le maluta e au whale anganga. Ia i wasa ia i fo ia le mea malo si le na oso ni tai au e moni la mafa ma oni le saunoanga le tai au ona o le savali le ana au mai le tala inga Ioane le baptiso pe on tatou faita wina le tai au mo tatou whalongolongo fo i ma whafonga fo i lo tau pa ia sa mo le whasoa mai le au na le atua o le tala inga Ioane le baptiso pe ona whapea mai le fionga le li ona poia na sa wai Ioane le baptiso o tala i atu i le vao iutaia o whapea atu i nā sala mo ia o tau a waua lata mai le malo le langi e tia whau eli o ilo whapea mai le fionga le atua e a po le baptisonga tala inga Ioane i nā sala mo ia o tau wa le lau toi a fio mai Amen. Mai le tala inga Ioane, i nā sala mo ia outou, a waua lata mai le malo le langi. E fwoi la tali tonunga o le tatou polkalame nei vaenga o le aso Samoa. O le manu lau tile a tatou li faola, na ia sau e tala i le malo lonta ma whaailoa mai i le vao iutaia. Ua lata mai le malo le langi. Me la ia Ioane, a wao ia lava le neina, fai mai ai le profeta o Isaia. Le ala ua wa umauna wa umatu Ioane mai atoe wha manatu mai le perfetanga Isaia ngai whai mai o le leo le wa alanga i le vau i nā te uia o tau le ala o le li ia wha alau le leo na ala ia la ua
a fio Yesu le tu tam tau lon tamai lon no fali ia o e ma usa mo le tunu peli ia la fu wo le langi oni ia o fisili o ye fa bo wina le baptisonga ma le misiona ma le tala inga o tato li fa o Yesu ke wisu ia o tato le fa na o tupu o le leo lo alanga i le vau ina teu ia o tou le ala o le li ia fa ala le leio na ala mai la ia o le tato tuspai tau a o Ioane ia sa ofu i lea fulu ka mela ma le fuspau i lona sulunga titi a wana me ai o le se ake rise ma le meli vau ia ia mu ia o le ua le leile mea te no fuai le leila u mea nai ai tu lou le ngana le nita ia wai ai bacon ai fua mua ati a fau e ke alu e whalikala inga mokwa i to ale leile mo e alu kala inga la e mokwa i piki a kome ai le anu ia pei o le fesoasoani atu na o le tatou pokalame le nita ia matango fia le faasoa le ua agai atu Ierusalema ma iutaia uma ato ma le itu uma o Ioritana le ua papatisoina e Ioane i latou ia ua faali atu fo'i a latou agasala ia aua o mai fo'i le au farisaio ma le au satukai o e to'atele ua o mai le baptisoga stamo Ioane whapea mai ata i latou whanau angata whiai o kamaleanga le lai o mea ke minga i le aike le ala u farisai o malau satukai o tia whau e whai atu a mea o le malo le atu o maltala inga ia ai o mai fo ia kama se ia whasi se to teli o mai la le wali ia mwhai mai a Ioni whanau a ngata whiai o ai e wan whaali atu i ate oi wa il maka ukia oi e wan faali atu ia te o tou ia sola ese i le to satali amen mai lola ia o tou fua mai ni fua e te tau mal salamo au a foi ni o tou manatu e fa pe ifo o tou loto mention mai masko ingo apora amo sot o apora amo o ia o lo matou tama a wau te fai atu ia te o tou e mawhaia lava o le upumanga ianga inga atia fau e mawhaia lava e le atuon whaatupuina mai nei maa ni whanau maa. Ngai wa aile iei. Ni whanau maa apera amo. Ole, pe o se koe piyama atuna whaftai tele e lau sunga folita mua ni tai au. O se toi wha manatu ma se toi whafangu. Ia lango sa o le lau alunga leo le misiona le tatoli. O le sala moa. Amen. Toi fo i el sa tau. Ngai ei upo ta malo fe mai o lo tu nei fo ilea le matau i ta fu e o la au. O la au mo fo i le fu mai fu le le. E taia mala fo ina i le afi. Ia pe yo se koe fa popo atu na ai ko pe la sunga taita mala nga fa lo. Amen. Ia pe yo le ta tom ta puna ta au le. Ai pe yo le ai o le pa i fo le pe yo na e tau fola mai foi tai au le mo me ole tangata ai ave ele fe awaletu ele foi ele fa pe e fa alo le tangata le tangata le ave fe awaletu mo ka ulia foi le taimi na wal watu le malanga fa tu po Yesu Yerusalem ole wali ia na fa la belave fo ia Yesu inga wala langa tangata o sana ile alo tabita ole awali fo ia le ko fala me lave i le nganu nga Ioane baptiso amen o ngala o mai mo lanto lo ngona fo ile le mo lanto manatu fa mo walu lanto mo fa na wa Abraham a pe yo lewa ma na fo ile nei ta o fa so e pe yo leta o mai Ioane o le so ta i mai ale nga Ioane ele tu fa ye ma fa yanga fa mai fa ku mai le ko mi fa nga o mai ma amen pe o le si mea nai i taimi fo ile nei mala tātou fo i whainga ai kālesi. Amen. Ina i whamaro si ele tino ke viso. Owa tātou te tusi lima po wai le kālesia le a wai le kālesia. Tātou umore whanau le atua no fo ina mai le atua le lerorang. Tātou te atina e ina le tino ke viso ina i tupu maola. Ona ele aia se isi mea lo tātou tau whai tau sini o ia.
nga ole ola e fa ba ule mele ka ku ka finga ia amen le ya se si me se si ele fa pe a me o fa fo ne po kala me fa pe e si me ka ko ke ko ka ko ia e tasi lava le ala e tasi lava le fa mo mo o ke usian wa uma me o ministry ma me o lo tato ngalu nue ina ia tasi tato e atina e ina le tino ke bis ma ia fa tu puina ai lo tato wala sa ili le o nga kasi ale fa mo le tato te lu fo be ngai a le ola e fa va lo sa ulia le tu ai pe yo ma na yo mata u pule mo mo le tangata au mai ai mo le to ai lo no na ke le pefe e kaukala le mea sa o mare mea me komu amen amen a wa le wo sau yo ne I wo ye fa ngo inga ka ngakai fa nga wa ngaka ai fa pela o yo fe au po for fe au ai fa ya ku ngela I tangata ia fa nga wa ngaka yo la me ku puya ke le kale si mele Pole le lota tala, mole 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 upu au mai ele tua ia taita. E ka kauango ka whaalongo le mele au mai ele tua ia wak. Amen. Mai roi le tua se au o le a fo I se le sa vali au mai I to tono le ka le sia po se wha maalosi fo I le ola whaale anganga ma le ola sa ili o tangata. Ya, mai ala kuai ngofo le leia. Amen. Ai mai le tole upo ya ka ika ngo sui ongo waka whaalongo yo kala ngonga fo ia nge ke u fai ki o inga ka ika. Pe nge ke I wale koe fia mai ka ya ka ika. Pe nge ke u sui le wa aya ka ya ka ika. Ya a vela ma awala to sai lo ala le tu duma ya ka ika le awala mai ele fi au. Ai pe le wa mai sa o yo ne fi au. Le mea lai fina ngalo le tu. Ya, salamo. Walo foi mai onge o kou fa ngau ngaka fe ai. Wai na foi lo atu ya o to te so ese mai le to sao le tu. Aleluia. Peo le si vai ngale peo ne fa malo si mai el tae le. Aleluia. Ona ole ngaluenga Ioane malana fo ia misiona na ia sau fo e fatau. E sau e whale leilo le ala o le li. Ai avea fo I tātou ma Ioane. Amene. Avea oi ma Ioane, avea ma Ioane ke ale whale leile loko o pe ke whale leia se mea o whale tono le stangata. Ai wa foi ke ala kumuru ngaka ngaka. Amene. Wale ke leanga o le au ke siano le kaimi ngei mai e fo whaolei. Avea oi maskanga ka e o laisi anga o le stangata. Amene. Ia vea oi ma se ke whaale leia le loko o le skangaka. Ai whai o vai a ko le ale mea wa whaale kou. O ngi whese se inga o angi mea kuku. O e la lea ke walai ke alu e makua. Amene. Tari tonu fo inga wai ake o ele upo le kua. Ua whakamau a inga fo I kako e ala I le fionga ma le upo le tua. Ia ma le atamai ma le poto wa tuina le tua I atu. E ke alu e Paisa ngā ruenga le leimo le fo uso. Amene. Ia po le fo I tangata ua wha le tonu. E a whapea te whalongo ato life, kua I maa losi ale whikala ia kwa le tua ino uko I ke alu. Alu. Amene. E wale whamele kua ke alu a e whamai le ai ulele ke le fi alu lo ke fi ngofu. Amene. Dongo winga, wa kako le whakau winga fo ili fina ngalo le tua. Wa ore ngalua mai le tua ia kako. Le saule kua ngi mea kikele. Amen. Ile saule kua ile ngalue mai le kua ni mea ki kele. E ngalue mai le kua ngai mea laiki. E manga whatau wa ala ye isi o kako ko kako. Au ingala ye le kua. Amen. E saula le kua whape ngā pe e sau e wha pe e sau wha le ilonga fo ile le atatu. Ai kako ke lango ngai ngā le saua le tua e ala le musmusunga ale atua i atu. Tanga e anu lea. Kalangoa I sila uso. Halu e kalangoa I ele whapela ku ua ia se I kua le mai ma kupu le mai ma ke le ia o wholora kai me koe whai I o whai kāonga fōwha whikau. Ai le maa ngai o le whamalosi e Ioane le sawai.
ia me tātou matanga te tātou te wala. Mea oi makanga ke alo ke ule loko le tangata pe o whale kou. Ia awha pea fo i o lai fo ua whale tonu le loto la tangata ia te oi. Ia wake kuli e lau sao. A mene. O le nganga i o le tua e whapenga, a waka ko kuli e lo le tātou sao. I e fio mai a Iesu nge e whai a kuli. Ia pui le luat whapena ia te oi. Se wha, ia mea oe wha mua mua. A mene. Awe ke fefe fua pe o ame o e kukuku. Ai awha pe o oe o tangata moni ma o tangata o whiwhilia le tu. O le ale me o mai e le kua pe ngā SSA ka au. O oe ke koe amaka mea. A mene. E ke koe kua e lunga e ke koe alu ia. E ke le whakali la se isa. E ke kua lunga e ke alu. E loe fwere tangata la le mea leta oto e lo whina ngā. Ma le mea leka o koe longo. No wai lo le usola. E sa o ala e mongi ala mwha maugi le Yesu le au mai kako. Amen. Awa le awa yo anele awai. Ile po le ayo ange po yenka nga kalonga ai nga i ole au farisei o po le au satu kai. Po ye sa uso po son ko fi. E fanga sa ko le malamba ko ai. Amen. O fanga o ngaka. Bye. Amen. Ya, pe on ko fa ya ku tai aule. Ya ai fa pele ke ka mo fa pe foi mai le ku fa ya ku ye vai na na ora ku. Ola solo ko mai. Ya e lua la me o mai atio. Polo fa lo mo le ku. Ya polo fa lo mo lo ngonga o ka ngaka le ke lo fa sanga. Amen. Ya me o au mai ama le fina ngalo le tu o mai ke o. O le me nga ka fa. A wale au mai le tu le le fato lunga ya kako ya me kako e me le ko kako ai ko su ya kako amen na vai le ke fi we pa mo ele ya me se me happen amen ma foi sia kako le fa ele me le me le ko wa kako fa longo mo tato sta ele me le me le ko e ko sa wa le ko fa amen e to e fi o mai ale tu e ko fa ele me le fi ngalo ngai e ku mai ya kako fa mo si fa eu pune sa wena e tato tusi alta e aule na e sa wai o fa po se fu pele na e ta fa o lo tu nei fo ile matau te fu o la au mo fo ile fu amen o la au mo fo ile fu mai ni fu le nei e taia mala fo ina le afi amen aleluia o fele mele fa ka kawa nga ile la au ka Amen. Mo mia la au fu mai fu le nei. Alleluia. Awalo fa tu sele e o fa tu sele la au le tangata. Amen. Ta tolo tangata o fa pena ona ye tono fina ngalo leto. Ka langa fu mai fu le nei ati oi. Ka foi fu aku ngi fu le nei ati. Ele ngaka nga fia ai ka ngaka i fu mai ya kako. Asilia kula ma fia le tua. Ile mea le fa pe na ona mai ati ia te oi. Wa le fa mai ile fio nga le tua pe upo yon. Ia lo tu nei le mtau. Ia le ala le wingo le upo makau. Ia se kulo wale kung ole ko. Aben. Ale ko. Lo winga la aku wal fa sa mo inga ole fa upo le. Olo ku ngele ko ina lo ka fu ole la. Amen. Ai mis ka fa ko anga. Mai mo le ke me ku wale la ko mo fa ko anga pe ale fu. Ala le me e ko so ia. Ore ko ila lo. Ia pole ili lo ila. Aleluia. Ai ora fina nga o le atua ia kako. Yo for tatu o langa sa ili mo tatu o langa tamu fai le tu. Ka kawanga mo mo se fu mai ke o ke siango le mo le manga e ngaru fina nga lo le tu. Aben. Wale fa pea ele ku kusale ke siango lus fu ka usanga mer ke siango fa ka usa. Amen. Ya saungelan fa ka usanga wa ko ma ku afu mo ya le fa ka usanga le. Afa fa sanga ila mare lus fu ka usanga le. Ele me se me ofu. Amen. Aleluia. Amen. Ai pe le winga na le upo yo anele sa wai. Longo winga. O le tangata la le fa mai i le winga le upo yo ane. O lo tu nei le matau le tofu e o la. O la umala le fu. Ea. Ia. Anau.
Alalo ia ke whalonga ia ko inga yaso. Ole, ai ko ele se fua le ulunga, ia ku ilalo, vale mai mau ele ku oi. Amen. Fa pena fo ila fina ngalo le tu. Ia ele fa pe mai la yo ne a me. Ole a ka ku makako, ole no ta inga. Ole loto ole loto le nei au. Inga ia fua mai. Fa pena le fa me o tu nele matau fu le la, mo mio le. Mio fua. E mo mio le fua mai o tato o langa i le tu. Amen. Pa mena le fa po sumartas. O au nei o te papati soatu ia te o toi le vai. Ina ia salamo. Ai pe tai, o le muni mai. Sili o ia tea. Le anga o na tau ave o na se vai. O ia le na te papati soatu ia te o toi le nganga pa ia ma le afi. O le sile ava e ngai. E se fata wa ina i mole meole. O le tangata wa wala awina. Amen. Ono le sau yo ane i o le tangata wa umana tō fia le ngā ruenga e pe ona i. Aole fai upula le se fulu e pe ona tātou fai tau atu o i. O lo matu ai maua lunga le va aia yo ane le tangata leo le asau. Aleluia. E ui ala le va aia yo ane ia Yesu. Ai, o le langona yo ane malona talitonunga e ala le na ngā ruenga. E sili atu le tangata leo le asau. E pe ona i moni mawina. Siri atu le tangata leo le afio mai. E ala le ngā luenga le pe ona ia malo ia. Ia po le ngā luenga fo e lofa pe nao na ia tala ina. Lofa pe mai ai one. Ai pe tai. O le muni mai. Siri o ia tea. E lea ngā au ona tau ave ona se vai. O ia lea na te papati soatu ia tau i lea nganga pa ia maleafi. Ende. Aleluia. Ola minga e matu ai maua lunga le vai e Ioane. Kusa lai respete Ioane le kangaka le la sa. Palo po Ioane. Ilea o ngā ona. Ilea o ngā ona. Tatala Iona se vai. Aleluia. O Io kai se vai e makua e fefe Ioane kakala se vai o kankalesa. Ma fui fe. Maua lunga le vai e Ioane le takata le sa. Ona o ia o le na valo ia. O ia o le mesia le wa fiu mai. Ia na te saula na te whaia le la vea e ma le tongi ola e peo na tātou iai i le soifuanga ma le o langa le nei. Awa Ioane ai ola na ia ngā luenga o le salamo ma le papti soinu le vai. Whaatofu tangata mwha pe nao na wha mamai na ala yang sala. A reo Yesu peo na mori mau Ioane. Ia leo lo mori mai. Na te papti soatu ia te oto i le nganga pa ia ma le afi. Amen. Ai le whaipula suma le rua e peo le tātou tusita e au le nei. Olo mo mau Ioane whapea. O ilona a aola nasu. Na te whaamamai na ila na whaaputu ngā saito. Na te whaapoto ina i fo ia na saito. Na te ila whare saito. Ai sunuina leo toto saito i le afi e le mati leia. Le ale winga le upo Ioane. Aleluia. Ma Ioane i. O ilona a aola nasu. O ingolai le a aole tu. Ia. Awa e loa voru meo le asu. Ne? Aleluia. Vai te ke alo vai mamasa o ala isa fa i upu fa fa ngofie. Amen. Ia po le ase me ke alo vai mama. Ia ngai lo inga le ala ia le au inga se umale. Me ngai fa la vela vele. I fa to le isa po le ale me ngai. Ion ka ki ale le me ale ia o le sai o ngau le isa. Amen. Ai pe le fa tu sai ele Ioane. Iluna aula nasu. No winga. Fatu saina le asu pe atu mai le orang Cristiano. Ila ulava ia fatu saina. Ole upo le tu. Amen. Oi, fama mai nai tatou i le aso, ma le aso. Aleluia. Ia ona tatou faitau le upo le tu. Na te fama mai nai tatou i le kaimi, ma le kaimi. Awa tatou o tangata e. Le kako ke le kingo e le mawhai awa kako o se marki. Amen. E ia kai me ko inga ngā wai o kako kingo. Awa pai atu o le kingo le feo i makako. E le whao la ingar kingo le. Amen. Nena foi e dau ar kako kingo i mea upa. Amen. Peke whai mai a ke keri siam. Peke whai mea ke whao la inga. Nanga e lako e kongo le whale o loa lele e mga o le mea la. Amen. Aleluia.
pe ke fea le me pe pasiare si ka vale pe mawalunga fia de mawalunga ka vale e ke kuinga ngawa ia amen Amen. ele mafai o kingo la le ka ku ke ia o kingo kuinga ngawa amen ele mafai la nga ka inga ka kaula nga ka ele nga le kingo amen a ele mafai la nga ka ele kingo le nga ya oisi la ke kingo wa makwa ka ia kingo le nga Hallelujah. ka ia kingo le nga ka ka fa longo le kingo ile nga amen haleluya ya albeleya ya fa mai ar kingo ka wa ku ngange ya alu le nga amen ya uma fa mele le kingo ka wa ku ngange le fale ngange ka ber musika ya me ya kusia nga makwa ma lo lo ngane nga ma foi ya pela ngo fa mo na fa malo sia tia to el tai aure le ma fuo ngo wa le ise upo le ko ile nga amen wa foi le malo sia fa fa ngor ki amen haleluya au le kula fa le nga ya penga se di mami ngu ke fa ka kuspa ya e moi ngor kuspa amen haleluya na la fi aya la sia nga mu kwale aya se me aya ku ye amen ile fa pela kangi maila le nga ngal fi ai ya ka ku el fa spon masi amen e mo le upu e fa fanga ina ita to e ala ile upu le ku ile aso ma le aso awa pe o le tato ia i ta ta ia no fa pe mai o ilona aole nasu amen na te fa mai na aila na fa putu nga saitu amen o ai fa putu nga saitu ka ko amen e mo mi ala le mai le upo le tua tato te fai tau ina le aso ma le aso le kai mi ai na ita ina ia fa mai na ita to le aso le taimi ma le taimi amen ine fa pena wa au mai la ko inga me fa so songa ma no mai ki ya ka ku me ba amen wa te no telefone au oni si fo ira ke siano mo ni si fo yo a fonga mai neta ya ele nga ma lor ki amen ke le nga mang ma lo ka ko ki ngo ngai lo le nga amen haleluya a ma lo ku le nga ya ele a kose se va yaso e pe ole ai pe nga luanga na Yohane na sau e fa no mai le lalo na mai au mai ai le sa vali ina ia o me ala ia te tau na e te tato salamo excuse me mai fa pe na na tato le liu mai ia ma fo yato ile atu e pe ona tato iai haleluya le la fa umar tato mta o puta ia nei amen pe me la ia fa pe su ole e se fulu male to amen ona maliwa tu ai lea o ia ona maliwa tu ai lea o Yesu mai Galilea i oritan ia Ioane ia papati soi nai e ia a ua vavao e Ioane ia te ia u fape mai e a ona e papati so mai o a e maliu mai ea o ia te no vai de ma ia mo mole e lo ale le Ioane le tangata le sa e ona matu fo i se fa malo sia tai ale Haleluya. O le au mana ngā luenga e peo na au mai. Ai, le pai upu rea. O lo whape na o na whai mai e oane. E lea o ngā ona o tala i noa o na se vai. E lea o ngā whai ona o tau ave o na se vai. Haleluya. Ale whai upu le suma le tolu lo whape mai ai. A wā lewa ngā iatu Yesu e baptiso. A lewa mawhao mai e Ioane Yesu. Mai Yesu, mai e Ioane. Na ua babao e Ioane ia te ia, peku sumar wha. U whape mai, e ao ona e papatiso ina mai oa. A e maliu mai e o ia te. Aleluia. Le ala ua yeise, se la ngona foile le Ioane. Eme. E le te tau ona ia papatiso ina Yesu. E ka kau papakiso i Yesu vai. Ale maa ngai o le tali e Yesu le kali ai. O le maa ngai o le kali ai Yesu le kali ai.
Usai le o kalila Yesu whapea. A mesa o yonge longo maka. Amen. Ele o talila Yesu whapea ia sa o yonge ka kaungo pa smaku yaki oi. Ai whanongo le tali Yesu whaepoe. Pai pa suman lima. Pai mai. A ua tali atu Yesu o whapea atu ia te ia. Tu mai nei pea ia. A wā e whapea o na tatau ia te tātou. O na whātau nu o mea tonu uma. O na tu umai ai lea ia te ia. O le ale kali e Yesu le. Me merka le Yesu. Aka o ulo wala a winga ma wala a wai oe le. Amene. Aka o ulo ngā ruenga ngā kofi ai oe le tu e whātau nu. Amen. Whapena foila i le tātou savalinga ma le tātou o langa lo tātou wolai. E ka kauanga whaka o winga ro wala winga. Amen. Tau anu whatau nu wina lo wala wina. Amen. E loa le lei e yoane lo na wala wina. Amen. Ai ole talia Yesu na whai ai yoane. Whai mai Yesu ia yoane. E ka kauanga whatau nu ngā ruenga, ngā kokofi ai tātou e le tu. Amen. Ka kula Yesu o i o le tu. Pele manatua ai o Yesu o i o le li. Ai ngā mangaku Yesu i le wala a wina ma le tofi e ino le tangata. I lana tiu te malana matafa i o i e peo le tofi e i le tu. Amene. Peo sto e ka popo atu nga le tātou mata au putai au le ni. Ia, ai, la fo atu i lau sunga Mike. Si se poi au popo nga le tātou mata au pu netai au. Le ala au tātou fai unga le tātou mata au pu netai au. Aleluia. Ia le tua mā le tu whai lau sunga i le whaife au, lau sunga whai tei tai po le whonga le tātou pokalamen le tai au. O le mana ia i o le tau tinonga le ta mā loa. Amen. O se tau tinonga whai le e tau on tau tino ia le whanau a le malamalama. Whanau le tupu, whanau a Yesu. Ei naua whailo Ioane i le au wharasaio ma le au sātu kaiu. Nga wa ai ato Ioane i le wali ia nga makwa i ri piu ka Ioane i le wali ia. O tau o whanau a ngata whi ai. Ai o mai lalo i. E ila kali ko ngunga tia whau. E ila tali tonunga o le ae maka e lo wali ia il whainga o le ngā luenga ma le paptisonga Ioane i kaimirea. E wai lai le tau tinonga al ta malo whai mai, o au nei. O au nei o te papa tiso atu ia te o tau le vai. Ina ia sala mō. O upu ia al ta malo, no ngauinga, nga makua i kau kingo ai o ange mai ala ngonga i la wari ia. Le ai o la koe, kau ngō mai papa kiso i angi. Kwa ei hoi isi kai, ei hoi isi kai pe ei. Wa kau suka fo ia ka kol ke mingi a le papuki so se perfecta po se tangata mata utia ho le pe le ilonga le al mana ia le nga luenga yo le fai nga mo kai repeal ka yo ne ile woli ia mai le yo ne la lo i tangata ia na ia te me baptisong o a nei o te papatiso atu ia te o toi le vai ina ia salamo ai peitai o le muli mai e sili o ia ia te ngala ia tau tinonga ma upo ta malo fai mai e lea o ngā uona. Tau ave iona se vai. O ia lea na te papati so ina atu ia te o tau i lea nganga pa ia male afi. Afi. Mai leile mana ia ole kakala inga i oane o lan tau tinonga. Ngai sau e fai mai le sai whaasoa i le oilona a aola na asu. Amen. Na te wha mama ina aila na wha putu ngā saito. Ole ata leo o leo papukiso. Aleluia. Na te wha poto ina fo ia na saito i le whale saito. Ae susunu ina leo taota o saito i le afi e le matine. Ia kai pea lana mea le ilunga. Ngai whai mai ngai maule matau i leo. Ka fui o la au. O le la au e le fuo. Amen. O la au ngai e kinge ia mala fo ina i le afi. E se le mana i ole tatou wha soa le nei aso.
Ona o le wha manatu mea te i tātou i e kakau anga sala mō maui tātou baptisonga. Amen. Hallelujah. Alai sawa ilo ilalo tu singal tama lo fe mai wa maliwa ne Yesu mai Galilea le ala wa lo Yesu i. Kai pe yo upu foi Yesu e auna fa taunu ina mea tonu uma. Amen. O le ala alu aku yes kamo yo ange malanga kala inga fe mai Yesu le ai e ingo sau wa o e ke papuki soa po wa ngo sau mai le lang. E ao na whaataunu uina mea tonu malapa. Aleluia. Ia, lea laua, mana ia te lele tali ato Yesu i aioni. Mai kua i pea. Amen. Kua i pea. Kua i pea la wari i rama ai sau e kaunga e sau e papukisoa. Ia, langa e tau na whaataunu uina mea tonu malapa. Ia, no uska i aioni. Aleluia. O papatiso ina Yesu. Ia, ua maliwa e lo ia nei le vai, ua whaauta fo i ua whaawanoa ina, vai anga le usi kai ongi. Le ua usi tai uma Yesu, le anga o misionga ngā winga mai lunga. O le male le a Yesu, le pei e le laua lunga i el tusi o salamo. Sawa Yesu whatau nu mea tonu uma, usi tai mai oni. Matala loa ma le langi. Ua whaawanoa ina le langi a te ia. Ua ia i loa atu fo i le anganga o le tua. Ua fio ifo e peisea i se lupe. Ua o i o na lunga. Amen. Aleluia. Ai lunga o lea. Ina lea mana ia leo e te whamanatunga. I. Pero kako wala winga. Ia. A wao le stangata pe e pe a lawa abatu i le tofinga ma le meka kaunga nganue. Amen. Ai pe o le ia whakaikainga. Ia whapenge o le whaife aule pe o le sunga teita i le wa aia le au whinga ruenga. Ia o malanga kumaka manga o mai mei te tonu o le au whinga ruenga. Ia o mawhoi ona tu ina mai ale ngā ruenga a oe lava ia po lau lava tiu te tauna te whai. Mana te ita whoi ngā ruenga o mana te tofi. Ai pēlau mā ngai ale mea leo koe wha mangaku mai e Yesu i. I le kaulia, ele manao Yesu i le wa ai fo ile le po ai le tu inga tangata. Amen. A ole mea wa koli ai oe ka kaunga e ngā lua e ma whakaunga. Ka kaunga whai. Amen. Ang ole wa mawa i pe ole la excuse ai o ange i le vale. Amen. Wa ia mangaku o Yesu re ku. Io e tato langona umanga o Yesu o i ole li. Ai pe ole ale whatau nu ina, ai pe ole ale tini ai. Le tau nu unga o lana tala inga le nga sau e whai. Amen. A wanga whai aku ngei o ange a Yesu e whapea mai Yesu. I e sa, ka kaunga e sau sau kaunga e papakiso. Amen. Ioi. Whakasau anga wa le ka oko le fionga le tu. Amen. A wa anga kongi aku ngei le pomu le a yoange ai whai aku o se Yesu samu. Papea mai ala ai ale yesa. Yesa mai sau sau kaunga e papakiso au alu. E ke lo inga yo aule. Le pomu. O aule ke mawa lunga yaki. Oi. Kau la ga sau kaunga e papakiso. Peka, lewa lusia i le visanga ave i kamaka. Pea lewa lusia i longa wala a winga ko kofi ai ele. E sau whakaungo. Ai o se la ngona fo ina mo tātou fo le Christian. O wangi kwa ko mga kupo o aile ka ngaka po. O wangi kwa ko mga whakau waa si tangata. Aleluia. Po le ale tō whinga wa tō uina i ai ele tua. Po le tangata fo i o lae taita ia se ngaluenga. Amen. E ao aonga. E ao anga whakau ngulo ki uki. E ao anga whakau ngulo ka wala awinga nga wala awinga ika ika. Mai le whapea ka vai akulo wa sau le ilunga ako ka ika. Ia, ngo ka whapea le. Ia, lei lela baku iala ia ke oele mel. No. Lei o lau ako o whinga nga ko kofi ai oi. O lau lava ia nga wala awinga nga o mai ele kua iki oi. Bakako. Te pio le, te pio nga wakulo manatu fuele le tai au nei le wingo le upo i oi. Na wao le sa o fuele mga ko yongi. O lewa ai yongi whapea nga ilunga ia Yesu. A le sau Yesu. A wanga sau ngela Yesu
whakaua Iesu le mga koioange inga ia papakiso i Iesu ioange. Ia wale fufio foi biso le ngasau ioange fai. Amen. Wale kaungu foi la le mea le ngasau ioange fai. Awa le mea kongwa le ngare ngasau ioange fai. Isa wea ngaki papakiso inga Iesu. Amen. Awa aga kaliangela Iesu le mga koioange. Longo inga lawa suya i lona ile mea. Wale papakiso inga lona ioange Iesu. Awa papakiso lo Iesu ioange. Kala wala tatu po yo lang sa ili mo tatu ko lang tautua ile atu. Amen. Ya wangi si foi ao kai mie ba ko foi lo e ba ko foi ngar bo ke ngalu e ya le ke li ro foi excuse. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Ya e ba ko foi se le vala winga wa ba ku ya ki o ya. Ama excuse kasi. E kasi la excuse. Ya pe lua fo. Ya work excuse o fa solo a ko ya ma. E au pa ele ko fa ka u. Ya manu. Male ka ko finga nga au mai ele ko. O ke nga lulu e. A wai le si tanga ta fa ta wa ai lu mo le tu. Ta sa o. I ele li. Ne. Le si tanga ta fa ta wa ai lu mo le tu. O ka nga kai nga finga o le ma ro le. Ya nga bala wa Yesu ka mai ki mai fa ku lu mo la wali. Ko bele Yesu. Ya le pe lo ko le lo ko me ki le mo fa nga sa o le ma ro le la. Amen. Alleluia. Ele fa ka wa ala ile ku ale ia lo tiu te fai ma le tata nga luenga fai le tu. O le a fo ile bala awa i o ele ko ko ngole minisi po le nga luenga ke nga lue. Pa ka ngulu bala wi. Amen. Pa ka ngwinga lo ka ko kiu ke nga mai ele ku ka ko ke nga lue. Amen. A fa pe fo ko kofi ka ko ele fo fa pe nga ka ia fo ia ka ko nga lue. Ya ka ka wa fa ka ngu ka ko nga lue nga ia pe kofi ka ko ele ku. Alleluia. La fo inga lue fo ile nga le tu ai el kai ka. Ya e winga fo ko finga pe un kofi ai la sunga ia ma. Ina ia ka lue ina le tino ke miso. A wa le ka ko fai ka ko ai. Le ka ba wa Yesu lo ma ku le yo. Amen. Fai aku ye yo nge fa ba Yesu. Ei, ka fu me nga fa ba ye. Fai le me nga ba ko ye ki oi fai. Amen. Ya wa isi ka ko isi te fa pe nga. Ya. Pe yo le a wa ka ko excuse. Ya, o ele fa ya. Ye fai voice fai ya. Amen. Ale fa ka ui no foi la ka ko pi. Ya, ko fa ko isi me nga i lu mo voice fai ya. Alleluia. Amen. Ya, o kinga enga le o se fai o fai ma mengi. Ya, ale o le lopo la ka ko me ka u fai mal bala u bala we tato ele. Alleluia. Amen. Amen. Alleluia. Bo le si me na e to e fa manato e fo ima to e fa inoa to e fo ia te tato te ale. Amen. Va pe na o tato nga lu e le bala wina o bala wina e tato. Amen. Pero u popolo. Alleluia. Maina bala wina i tātou ele atua. Amen. Ia wa whapeanga si ia roli mai ke ofo ke ngaru. Ia, i li whapea lao o se fosi a sisi o lau afo. Amen. Alleluia. O ia na si ilo wa au ele atua mai ofo ele li. Amen. Ia whapea lao ngaru e mai ele atua ia te tātou e ale tātou wala una. Whaitau nuu tātou wala una. O wa nye ki u mai mauna kako ngaru e. O nga le whakaunguinga le. Ia e whakaungu se po wa esele me whapenao nai ui elevision. Ia po le mea whapenao tu tofi tātou ele tu. Alleluia. Awa le mea nga ia i kala inga yongi. Awa nga le whasao aku nge Yesu le mea lea. Pangue e alu sisea ia. Pangue alu sisea e rongo nge foro o. Alleluia. Amen. Ale mo fai aku Yesu. Yoane. E ai, e ku pea wale foi mai e ile upu le sawai. Amen. Alleluia. Foi mai. Nga foi upu le sawai. Foi upu e. Amen. Alleluia. Yo never bawa e Yesu yo ane na. Amen. Foi mai e le tawa na whaka winga mea ton uma. Alleluia. Wai ala ka ngaka po ai foi se ngaka se si fo fa penao na ameringa ruanga town fight. Ia ola na ia lava na vala wina polo ni lava na tofinga na tofia.
e ngā lua e tono le kālesia. Ia misa whi au mara ngā rue ngā le tua. Ngā mene. Mo ila, whai pusuma lima. Wai mai. Awa tali atu Yesu, whape atu ia te ia. Tu mai nei pēa ia. A wai, whapea o na tatau ia te tātou, o na whātau uina o mea tonu uma. O na tuku mai eile ia te ia. Wai mai lai. Winga le whapea ko Yesu. Ka kia mai pēa au ia. Amene. Aleluia. Ko mai pēa au ia wa e le toi whaalau ilo ina le nā vaena. Ai aon whaatau uina lou wala a wina. Amene. Ai aon whaatau uina le mea na tofi ai o e kakau whai. Ai, ka kia mai pēa au ia o le pe whapenale la ngona o. Tana noa mai oni. Maani e o le. Mai whela whela fo inga lea. Ai o sisi foi tūlanga foi lele i le wawa ai ai oane. Io, e matua i maua lunga le ai ai oane ia Yesu. E wapena foi tātou. A tātou wawa ai foi i tangata foi e maurunga atu ia tātou ia peo le au mano. Amen. O tangata whapenga e maurunga aku ia kaku. Kaku wawa ai le whapenga ia. Ai peo le foi mai Yesu. Ka kia mai perwa ai nga ngai a kia. Ai awa na whaatonu wina loa. Nau tiute, malo wala wina. E awa ang whakau wina mea ngā kofi e oe le tua. Pangā inai oe. Alba enga nai pe ona e tau whailoa mai atia. Ia, ka kia mai pe i. Ia kia ui au le. Ai awa na whaatonu wina. Le mea o te tofi e oe le tua. Papena foi se la ngona o tātou ngā ruta e au. Ta e au le ne. Amene. Ia, mai pole alo wala wina. Ia, fore mea o te tofi e oe le tua. Pa mauni ina. Aleluia. Amene. Le ase me titi wa watu e le tua tātou te ngalua ina. E iei lea kua inga. Aleluia. Sau fo ilea kua i se mea wa whape ngāua ka ko ngalua inga. A alo iei tasi mai. Whape nana iei lea nganga o le tua. Aleluia. O mara whai pa sumara uno lela wha umar tātou mtau putai ale. Mai wa baptiso ina Yesu. Ona maliua e lea. Ona maliu loa lea o ia nai le vai. Pauta fo. Whaavano ina le langi a te ia ua ia i loa atu fo i le nganga o le tu. Wa fio ifo e peise ise lupi. Ngo o iona lunga. Pauta fo. O le si ufonga mai le langi u whape mai. Loa tali pelelina. O fia lava i a te ia. Amen. Aila le mele o kango ele. Aila le mele o tau no i le ngā ruenga Iohane Baptiso. O i le mea mga o Yesu e whailoa ia Iohane. O ngā laila ngonga Yesu. Le mele ka kaunga whaali e le ngata o Iohane. Au tangata umari ko kongu i Baptiso. Amen. A wāng whapenge e lai papakiso Yesu Iohane. I le kutu se mea whapea. Amen. I le hepe se mea whapea. Ale fina ngalo le tua male ngalo wenga le na au mai le tua mai Iohane el Baptiso. Le ngata ina ia papatiso ina Yesu. Ai whailoa ai tangata ia te tono baptisonga ma tangata umai. Le kaimi o le a sawa ile lupe le whaakusa o le ngangpa ia makala ile langi ai sau si ufonga mai le laki. O ngai loa le tangata umaro ilunga le baptisonga Iohane ma tangata ia wa papenao na whaolaina. Le isa o ala o Yesu o io le alo o le tua. Amene. O lewa fufio lea. A wanga whapea nge e ngaka i lunga i ole le mele ka whinga o Iohane. Ile whakaungu winga le mele ka sau Iohane e whai. Ie le tu. Ionga muku lunga i. Aleluia. Na ngua saulumisi Ionga afa. Amen. A lea lau whakaungu kongua ma lea ua makua ngofu ar kaungu unga e kaungu. Nga ngofu ai le kaungu unga ma le tala inga Iohane. Ile taimi wena ia papatiso ina Yesu. Awaga le nofo Iohane le mele la kupu i. Ie le. Amen. Ile mafa po inga Iohane se me whapea. Whapea o le a kongole langi o le a ele iro Iohane. Ainga sila fia Yesu. Amen. Sila fia Yesu alkala le Yesu. Ka kia mai pele vaenga ngai akia. Ai whakaungu le mea wena kuwa pai. Ana yei kuako le mea lea le mga o
le fina ngalo ai le tu nga ia faali aku ai tangata uma ma ia faali aku ai le lalo langi uma amene atali ile nga papa kiso ile vai o yorita o le nga fa pepe lungo le nga pa ia ma fa ala wi lo ai le lalo langi aku le wo o mai ya sa mor kai mingi o lo watali pelele na te fia ia awanga le ang fa pengela pe or tanua tia te oe tai auni pa funga mai fo awanga fa pe e kalia Yesu le manga onga yang e ke vo si fa pe si pola mo le kalia Yesu le manga onga yo ya al mele ka ko i ya e se mele ta o tole fina ngalo o Yesu onga le fai unga le mission por fai unga kala inga yo ilai e wai ele kauriel am kanga kauriel fai amen o I fai unga e lo ai le me fa penga o nga kupua mar fai unga foi e lo ele me ke alu e mer me o ke alu amen aleluia alka ke siano malatato savalinga ile tu ale lang ya le tu e lo so fo maro ya o ngala fai ele fai no fininga ke mulbu o lo walu se o ia polo walu le ola e whanua. Amen. Mena kua mo ye Ioane le tai aule. O ye Yesu le tai aule. Ka kawanga whakaunguinga mea tonu uma. Aleluia. Nā fuela le tātou matawhai oi mara ngā ruenga. Matutofi e tātou e le atu. Ia. Olo wala wina na. Amen. Awaleu foi mai Ioane I pa suma le wa papa tiso Yesu ona mali wa e loa lea o ia nai le vai pa auta fo wa fa no ina le langi ya te wa ia lo atu fo ile nganga o le tu wa fi o ifo e pese ise lupi wa o yo na lunga pa auta fo o le si ufonga mai le langi amen awa le papa kiso inga Ioane Yesu le mele ine ai se fa alinga e kupu mele ile hepe fo se me ale wa beale le papatiso ina Ioane o Yesu ma wala wa fa iloa mai ai po le wa fa fonga uma po lo fa longa uma tangata ia ile vai yo le singa mo li mau Ioane kele le wa fa le lo pesi le akula ko kele kanga mo li mau ia ile nga pa ia ngai lo kala inga Ioane le fa aben wa le fa longa uma tangata sai lungo le vai le wa fa longa ko wa feka lai mai le tua le wa feka lai mai le tua ma fai lo mai o lo watali pelele na yo to fa longo ye amen aleluia amen pesto e fa po atu na ta to ta ya la fa tu la sunga yo na fa o malata anu ta o neta ya malo fa so malo fo tu fa la sunga le fo fongor por kalami ole mana yol va inga le ai na tofia pa ila va ai on to to le la sunga wale fa ma e ai no tato malu tai au le yasu ole peoneta u ole fa ta u ai no le vala wina e ila tai mi foi le e manatu ai tato wale le me uma amen ai a wone ngalo ya te tato e ile me sili atu le mele le ole me sao e foi la tai me e manatu i tātou a pea ai o le mea sao ma mea lelei mea ia kau ke whaia. Amen. Ia e le mea sili atu i le mea lelei ma le mea sao. Le alanga sao ngoa i lo Yesu ia Ioane. O le mea e sili atu i le mea lelei ma le mea sao. O le mea tonu. Ia. Mai lo leo Yesu ia Ioane. Ese le mānai au lau tala inga. Ese le mānai au lau ngā luenga. Ese lo tu lai mai lo wala awina. Ai mali po o au o le atali o le atua. E au na whaatau nu uina o mea tonu umalava. Amen. O le misiona nana o sawai. E whaatau nu mea tonu umalava. Ile soifuanga la le tātou te iai peona e whaasoa fo ina iwa yaso tona i ato le soifuanga o lo iai le mana. O le soifuanga foi le e ava le si wha au unga i le si wha au unga. Amen. E ava le si wala awina i le si wala awina. Yeah. Ina ia.
Vai e le taimi na whaatau nu o i mea tonu uma. Awa noa le langi. A fio mai le nganga o le tue peio se lupi. Saule si ufofonga mai le langi. O lo uatali i pele le na. Ua o fia iai. Sa mo le tai au. Lo ainga. Au whaafonga mai fo tatou. Le au pa ia ma le au whaatua tua. E ile mea si le atu le mea le lei. E ile mea si le atu le mea sao. O le mea tonu. Le ang fai mai ia Yesu ia Ione. Ione whaafutai. Wafu lau tautua. Ai koi kiki asas. E iai le mea te tau na whaataunu. O oi e te papa tiso ina. Ia peo se koi pia matu lea tia whau. Lau sunga al whaife au. Ia. Tatu pea lau sunga warwha mai a ino tatu polkalame malengang whaaloar. Peo le tatu mtau punar tai au le nei. E au anga whaka uinga mea tom. E sao lea lau sao nanga lau sunga foi le whaatonu le tatu ukara. Ia le ni. Awai. O lai wa watu sila ngona foi le leo Yesu ia Ione. Whakakai ai o ange moro whaia ea ia kia. Amen. Pe sila ngona whapena. Paftai foi lo mangaku mai ia kia o o Yesu o le atali o le atua. Sila ngona whapenga o Yesu o iai. Ai au ai at o Ione. Whakaungu mea kongu. Amen. Awala te pe mangaku o Yesu. Wale le kako kakarango e foi ia. Ila ngona. O Yesu natai. Lefa pe ma Yesu. Whakakai ai o ange moro whaia ea. Whakakai ai o ange lo mangaku mai ia ke au. O le akali o le li. O le kua. Ai au ango whape aku i o ange i atu e. Whakaungu mea kongu. Amene. Ile o mangaku la Yesu i longa kulanga o i o le akali o le kua. Ile o manatu Yesu o i o le tu. Ai mangaku Yesu i le aku. Fai o le ami o kongu. Amene. Fai le mea tonu. Amene. Wakako iskaimi e whape ngā arso i fuanga le iai. E tinga anka ko whanunga koe le o whikawiri me ia lawa whai a o ngare kūlanga male kūlanga male mea lawa iai. Mene. Na manatu ai alea i a te tātou ia nao se whautuanga ma stoe whangu. Amen. Le a veo tātou tūlanga ma mea fo i watitofi i tātou e letu. Awa tātou le whai ai le mea tonu ma le mea mi o tonu. Mo fina ngalo i ele tu e tau whatau. Aleluia. E pei o le upule na whai ai oan. E wai e ionge o i o le au ongo le sau e. Ai maku ai whaka ua Yesu. E ngā ruenga i oan. Amene. E le mga kuma ba Yesu ngā ruenga i oan. Aleluia. Na matu o e whata ua Yesu. E ngā ruenga i oan e baptiso. Ale upo Yesu nga whai. Amen. E awa ona patau no wina mea tomu. Amen. Amen. Aleluia. Pero fai puna sumali male no fai atu ia. Le no fai tau atu. Fai mai. Awa tali atu Yesu o whape atu ia te ia. Tu mai pea ia. Tu mai pea ia i oange mea ngai ke mga kua ia kia. Amen. E leiso ngā whainga ia kia. Aleluia. Amen. Awa e whapea ona te tau ia te tātou ona whatau nuu o mea tonu uma. Amen. Aleluia. Upule Yesu whai ai oange. Nau whaku ia Yesu ia oange. Tu mai pea ia mea ngai ke mga kua ia kia. Aleluia. Ta oto mai pe ta atia mai atea. Ai au anga whakaunguinga lea. Te kōwhinga ngā ko kofi ai o e lea ku. Ma e whaia le mea tonu. Ma ala o lea mea tonu. Amene. E peila o le whaata ua i Yesu. Me ngā ruenga i oan. Ia malona wala a wina. Amen. A wānga whaapea mga ko ai Yesu pe o la ta whamalo si tae au nei. I lona tūlanga tau tupu. Ma lona tūlanga tau atu. I le whainga kai a Yesu mea ngā. Amen. Wa whainga ngā wako ale kala le yoange a Yesu wa pe mairo Yesu o ia le rei. Sa o au leo ke sau e papikiso ia ki oi. Amen. Ia leo whai atu e ka ofi a Yesu. Le ai yoane. E au anga whakau mwinga mea tonu. Ia ma mea mi o tonu. Ma lo wala a wina pe ofi e oi le tua. Amen. Ia asito e whamalosi foi mo tātou le ainu. Le tino keriso. I pui whape nao na ngā rue foi tono ministry taitasi. Ia ma lo wala wina i le fina ngalo le tua mo le tātou ngā rue. E ao le tātou whātau wina o mea tonu uma. Amene.
Aleluia. Tātou whaia lea mi o tonu a lea tua. Men. Tātou whaia fo ile mea ro fina ngalo ai lea tua ea te tātou. Olo wala wina ma le tātou ngalua ina. Ia me se fo i o tiu te mo tātou ngalua ngalo tutofi ei tātou e le tu. Whape nao na whātou wina. Aleluia. Ele whapea fo ile a kule a kongo wharisau ko whiga e whai. Amen. Aleluia. Ei ele ngat wharisau whakingo ai. Whakingo fo i kongo lo waiwa. Amen. Vai awa mo fai loko ia ki oi. Se le iloa ka ko kongo le mele ka ko ki ai. Amen. Aleluia. Iloa tātou i whafoa ko le mele ka ko ki ngālu ai. Amen. Kongo la ngā ruenga, kongo la wā onga, whea lava le mea kai kei ai. E iloa ai, oe leo le atali i ma le whiwhingi o leo. E le se i kau kuli se i e sau kongo le wharisanga whanai se i leo lo ka kuami. Amen. Aleluia. Ai a ka koko ape ako foi kua. Ia nga pula leo ka malom kua i langa ia foi mefa. Amen. Aleluia. Ai leo le whina ngano nao le tua mo tātou. Pe o le tātou mo le mawina mo tātou whaita wina. Le upo le tua nei tae au. Ia mea oe mo se moni mau. Vea tātou mo moni mau a Yesu. Mene. Wa o tātou iai ale vai tau ma le vai taimi ne o tātou iai. Ia wa whatau nuina nisi o porkalame a le tua. Ai holo o anga me foi nisi o porkalame a le tua o faso solo atoa i whatau nuina. Stoi whangu mo oe. Ia vea oe ma moni mau a le tua le vai taimi le nei. Ia le sia met whamalo si e ate oe. Fai ma ki au niu singai o ia Israel. Amen. Luia. Ke loi me lai kukupure mo Israel. Ia wai le whape e fua umaka koa ngai le. Ia Israel ma me lai kukupoi. Ngole waki ngā lea kua le kemini. Ia ka koa ia kulai me lai kupu Israel. Ia ka koa lolola ia le tau unga male mea le o faso solo ili nao lang. Ia whape nao na. Ia ilanga le leo le tua ia ture neita iau. Ia koe o na te toloinga foi ia. Au mga ruenga. Ia e mese foi o kalame mfufuanga. Ia i pea le au whamanolo le tua ie ngase. Ia mese foi o tātou ainga. Ia whakateit foi lau sunga whatonu. Po le tātou por kalame, po le tātou manuru tae au le nei tae au. E te tonu, tātou wheloai foi la so tae au mo sesi songa. Ia le nei tuna. Ia, manu te leina. Mai e iei leanga le leo le tua. Tasi pea le tua ia te tātou i mea uma tātou te whaia. Ia, manu te leina le yaso. Pasoi fua ina Samoa, tu whaasoi fua. Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with the UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polo and Tawai. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started.